Tuchun caan ah kan zoh dingmi cu Jeremiah i a biaphuan zeidah a si ti kha si lai. PowerPoint kha page number 23 23 kha rak kan kau piak ulaw zaangfah tein. Jeremiah nih Pathian sinin a hmuhmi bia a phuan tikah address a tuahmi group pali an um. Cu group pali cu zingkhat ah chim dingah a tam tuk lai caah tuchun i kan chim dingmi cu Jeremiah nih siangpahrang hna sinah zeidah a phuan timi dotkhatnak kan zoh lai. Siangpahrang hna sin i a phuanmi a dih in Bawipa rianṭuantu hna, profet hna, tlangbawi hna, phungthiam hna, tukhaltu hna sinah Jeremiah nih zeidah a phuan ti kan zoh lai. Hmaizarh ah mipi sinah zeidah a phuan ti kan zoh lai i cun anmah miphun a hremtu hna Babylon siangpahrang le Babylon ram sinah zeidah a phuan ti kha hmaizarh ah kan zoh te lai. Jeremiah biaphuan hi hmun hnih ah kan ṭhen. Tuzing ah hmun hnih group pahnih sin i bia phuanmi kan chim lai. Siangpahrang sin i a phuanmi zeitindah a ti hna tiah cun siangpahrang pawl nannih cu mah ca miak ding lawng nan ruat. Midang nan hrem hna a ti. Pathian nan hngal lo. Serchom Pathian sinah rai nan thawiter hna. Pathian nakin a kan bawm kho lai timi ramdang bawmhnak kha nan i bochan ti kha a hlei in Jeremiah nih uktu bawi siangpahrang hna sinah a chimmi bia a si. Zaangfah tein hi Bible caang hnih hi hi ka lei group tlar hnih nih khin a hme hlei thum kan rel lai hi ka lei nih khin a hme hlei sarih kan rel lai. Hi kan PowerPoint ah a um zaangfah tein van rel ta hna usih. Din lo. Kai lawm kha hi ka lei nih a hme hlei sarih sihmanhsehlaw A fak ngaingaimi bia a si. Sihmanhsehlaw Jeremiah nih hi bia a chimmi hi khoi aho sinah dah a chim tiah cun uktu bawi siangpahrang sinah a chimmi a si. Siangpahrang i an rian Baibal ca nih a langhtermi cu Deuteronomy le Siangpahrang ukhatnak chungah kan hmuhmi le Samuel ukhatnak chungah kan hmuh ning ahcun siangpahrang i a rian cu ding tein a ram a uk lai. Dinnak justice a tuah lai. Pahnihnak a rammi le a ram kha a kilven lai, a dawt lai. Dawt lo buin uktu ṭuan a ngah lo. Rammi le miphun mah rammi le mah ram dawt loin hruaitu ṭuan hi a ngah lomi a si. Pathian pekmi biakamnak a zulh lai i cu ningin cun ram a hruai lai ti kha si. Cun a ram cu a rumter lai, a ṭhanchoter lai. Biaknak, an Pathian an biaknak temple cu him tein a zohkhenh lai i Pathian ṭih bu tein khuakhan lairelnak a neih lai ti kha siangpahrang i a rian. Pathian nih hihi tuah hna seh tiah nawlbia a pekmi ah a rian hi a um. Siangpahrang sinah Jeremiah nih bia a chim tikah nan ding lo, nan fel lo tiah a ti hna bantukin nihin kan sining ah apply tuah hna usih law nihin uktu bawi hna nih Bawipa fialmi an tuah maw? Dinnak kan ti tikah group pakhat ca men ah siloin mipi dihlak huap in ding tein rian an ṭuan maw? Rammi le an ram kilvennak ah rammi le ram kilven kan timi hi ramdang mi huat a si awk a si maw? Ramdang mi ṭhawl a si awk a si maw? Cucu a phi ka nei lo, nanmah nih va chuah te dingah. Bible chirhchan in nihin kan hruaitu hna hi an kal maw? Pathian an ṭih maw? Ram ṭhanchonak zeitluk in dah an tuah timi hi hi siangpahrang hi Bawipa a ṭih maw ṭih lo ti kan tahnak fung pawl cu Jeremiah ning in cun a si. Tlangbawi, phungthiam, tukhal le profet hna sinah a phuanmi bia nan hrokhrawl tiah a ti. Pathian cungah zumhtlak an si lonak a phuan, an rian an tlolhnak a phuan, zukser chommi sinah rai an thawi ti kha a phuan. Mipi le siangpahrang duh ningin bia nan chim. A fak bikmi si mi hi. A fialtu hna Bawipa ca rianṭuan si loin nan mipi hna uar ningin le nan mirum hna uar ningin nan nung ti kha Jeremiah nih a chimh. Tlangbawi hna nih khan zaangfah tein kan zapi tein kan rel lai. Tlangbawi hna nih khan Kai lawm. Cucu nan i remh a hau tiah Jeremiah nih a tlangpi in Bawipa rian a ṭuanmi hna sinah a phuanmi si. Tlangbawi rian zeidah a si tiah cun mipi le Pathian karah pehtlaihnak sertu kha a rian a si. Pathian kong mibu a cawnpiaktu an si. Raithawinak a tuahtu le mipi sualnak caah Pathian sinah ngaihthiamnak haltu kha an si. Cucu tlangbawi i an rian. Phungthiam pawl an rian cu zeidah a si tiah cun Pathian phungbia kha an ṭial. An ṭialmi, an ṭial ciami kha a herh ahcun copy an tuah, an ku. Cu an ṭialmi phung cu mipi nih an theih khawh nakhnga ding caah an hrilhfiah, an fianter. Mipi nih an zulh khawh nakhnga cu phungbia cu an cawnpiak hna. Pathian tuukhal hna i an rian zeidah a si? Tuurun kilven. Hihi cu a ṭha hi, hi cu a ṭha lo hi ti kha hngalhter. An rawl a ṭam nakhnga lo Pathian bia ti rawl pek, cawmken. Lam ding hmuhsak. Anmah hruainak zulh si loin hmailei in hruai. Zohkhenh, kan zohkhenh ti tikah hin an sining hngalh i an herhnak hngalh i cawmken kha a si. Zaangfah tein kan rel rih lai. Ka tuurun chung Cucu Bawipa bia Jeremiah sinin phuanmi a si. Profet rian cu Pathian bia mipi sinah a phuangtu an si. Pathian aw mipi a theihtertu an si. Profet hi phun hnih in an um i hmailei a ra lai dingmi kong a chimtu le nihin ah thil a cangmi a hmaanmi a chimtu an si. Jeremiah nih hin cucu foreteller and foreteller tiah ti an si i Jeremiah hi a pahnih sinak a kemh tiah kan ti khawh. Nihin ah uktu hna zong kha confront a tuah hna i tukhal hna zong kha confront a tuah hna i a hmaanmi kha a chim i culawng si loin nan ton colh lai dingmi harnak hi zeidah a si ti zong a phuangtu pa a si. Jeremiah nih Hananiah timi hi prophet deu a si i hi pa cu a thawh i zeitindah a ti tiah cun Hananiah ngai hmanh nang cu Pathian nih aan thlahmi na si lo i lihbia kha hi miphun hi na bochanter hna. Cucaah Bawipa nih hi bangin a ti, zohhmanh vawlei cungin nang cu kan ṭhial lai. Bawipa dohnak kha na chim caah tukum chung hrimhrim ah na thi lai a ti tiah a ti. Cu kum hrimhrim ah cun a thla sarihnak thla profet Hananiah cu a thi. Pathian duhnak si loin siangpahrang duhnak le mipi duhnak in bia a chimmi profet kha a si. Phundang kan chim ahcun mipi nih ka uar hna seh ti popularity a kawlmi profet a nunnak kha cungah Jeremiah nih a chimmi a si. Hi vialte hi tlangbawi le phungthiam le tukhal le profet rian hi tuchan ahcun Pathian rianṭuantu sinah kemh dih a si. Biahal ka duhmi Bawipa rian kan ṭuan kan ti tikah hin Bawipa duhnak mipi sinah kan chim phuang maw? A chim phuangtu kan si maw? Kanmah diriamhnak in dah Bawipa rian hi kan ṭuan i hal ve hna usih. Pathian biathiang mipi nih an theih hngalh khawh nakhnga ralṭha tein a cawnpiaktu kan si maw? Pathumnak, a khalhmi tuurun a hruai hna maw silole mipi nih dah an kan hruai? Palinak, mipi duhnak uarmi chimphuan maw biapi ah kan chiah? Pathian bia dah? Hihi Jeremiah biaphuan chungin kan cawnmi a si. Kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh.